Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Mizan sun kha Saint Patrick's Day an ti. Hrekkhat cun celebration Christian pawl in an hmang ṭheu i, ca tawite tla ka rak ngai, na siar nan maw ka thei lo i. Tuihsun ah kan i Jonah thu kan zir i, Saint Patrick hi AD 300 le ti hrawng a rak suakmi si, England ram ah, Scotland ram ah rak suakmi si. Cule kum 16 a ti ah Irish pawl in an kai i, kum 6 sung thawng an thlak, kum note si lai ah. Cule kum 6 hnu ah a ra tlung sal i, an ram ah cun si khan Pathian thu lam ah a pe aw i, kum rei lo te ah Irish ram ah a feh sal i, a ruat tikah thawng a tlak lai fang ah Irish ram i minung pawl i Pathian an zum lo zia, barbaric an ti, mi thah kha poi ti lo, hngawng tan kha poi ti lo, tulai ISIS nan hmuh vek deuh kan ti cu. Cu si a ruah tikah khan duhdawtnak kha te amah thawngthlatu miphun pawl ram ah khan a va feh sal i thuthang ṭha va sim i, Irish pawl khan sual tuk ruangah namsau khi a keng ṭheu an thu sim tikah ti. In case pastor pa namsau pai sila cu vek an ti aw. Kha vek khan i cu namsau pi keng rori in thuthang ṭha rak sim ṭheu an ti. Cutikah Irish ram ah khan an siangpahrang tiang kha Pathian an zum i cu an piangthar i an ram pumpi kha tampi a thleng aw an ti. Cutikah an ram sungah Irish ram i rul tampi kha Patrick in a rak dawi thluh an ti. Ngai cu rul khui Irish ram ah um lo, thlarau sia pawl kha dawimi si tiah an sim salmi si. Cunah cun tuihsun ah Jonah thu kan simmi khalah tampi pehtlaimi cu Jonah kha an miphun i ral pawl in Pathian a thlah i a duh lo i rak tlan nain neta bik Pathian thuthang ṭha simtu rak hmang i. Cunah Irish ram i thuthang ṭha rak sim Saint Patrick hi mizan sun ah Saint Patrick's Day an ti, a bik in Catholic pawl cun nasaten ni sunglawi zet an hman ṭheumi si. Kum AD 400 le tiah khan a rak thi ta i. Tawite cumi thuhmaihruai ka sim duhmi si. Kannih khal i tuihsun ah Pathian rawngbawl ding kan zaten kawhmi kan si. Kan zate duhhril theinak kan nei i, kanmah in Pathian kawhmi ṭuanvo pekmi kan ṭuan ding maw timi lawng kha, cumi cu kanmah decision kan tuahmi, zohman in sukphiat cia decision tuahsak thei lo. Nangmah le keimah hril ding a si. Tuikum ah the sermon, tlangpar sermon, Sermon on the Mount an ti ṭheu i, tlangpar sermon kha Matthai bung 5 sin kan sim i, bung 6 kan ṭheh zo tu ṭum ah bung 7nak sin a tawinak in, bung khat sung in thla khat sung lai thlan i voi le voi nga sermon ding a thei nain a tawinak in kan feh ding i, tu cu bung 7nak kan thleng. Bung 5nak ah kan sim zomi cu Bawi Jesuh in sermon hmaisa bikmi si leitlun a rat tikah hi mi lungawi pawl cu zo vek an si timi a simi, leitlun sakhuami pawl cun khuitawk ah kan khawm i, ziang doctrine kan nei, ziang kan tuah, ziang title kan nei, ziang education kan nei timi kha lenglam thupi tuk ah nan ruat i, asinain kei in cu ka lo sim hai ding, nan sunglam thlarau dinhmun sawn kha number one thupi sawn si tiah a simi. Lungawinak khal kha lenglam ah um lo i nan sunglam i nan thinlung, nan thlarau dinhmun taktak sawn si tiah a sim zo i. Cusin midang thu thawthawn pehpar a simi, nan ral pawl duhdaw a ti. Wow. Khalai fang Israel pawl cun Gentile pawl khi uico ti an rak ruat i, Rome Empire pawl khi an hua tuk i, Rome pawl, Nineveh tivek, Babylon tivek pawl an hua i, kanmah miphun hi Pathian hril tle kan ti lai fang ah an si. Miphun sinak khal huat men nei. Culai fang nan ral pawl duhdaw ti. Ziangahtile Israel pawl Pathian in a hril tikah leitlun mi hmuahhmuah hrangah Pathian a hrilmi si. Abraham hnen a rak kam ciami cu nangmah na tesinfa hmangin leitlun miphun hmuahhmuah thluasuah ka pek ding tiah a rak kam ciami si. Cumi pawl kha Bawi Jesuh in a simi, nan sunglam hi thupi sawn tiah a simi. Bung 6nak kan hmuhmi cu hypocrite kan ti ding i, lenglam ah hrekkhat cu biaknak lam an porh em em i, thla an cam tikah, rawl an ul tikah, biaknak sakhuanak hi kan i doctrine a ṭha, kan i thla kan cam thei, Bible kan siar thei, kan i peknak kan cak tiah lenglam ah porhnak an hmang zet. Hey, nan i biaknak ah porh rero tu pawl, biaknak ah a si lo. Nangmah nunnak ah kan lalnak a pe aw le keimah ṭuanvo ka lo lak ding. Hrekkhat cu leitlun an harsatnak cu ei le in an buai, tisa fimthiamnak an buai, sungkhat thu ah nupi pasal ah, inn le lo ah, motor ṭha ah an buai, theinak fimnak an buai. Cu pawl kha an thinlung khat luah khat tu si. Hey, nan i pawl, kha pawl kha nunpi thihpi tlak si lo. Nan nunnak ah seek ye first the kingdom of God, Pathian uknak hawl hmaisa awla, nan nunnak keimah hi lalnak i pe awla, nan nunnak ṭuanvo ka lo lak ding tiah a rak simi. Cang bung 7nak kan ra thleng tikah ziang a sim ti le hmaisa bik ah cun mi va soisel hlah a ti. Do not judge. Lai ṭong in soisel timi hi Original language Jesuh ih ṭongkam hmanmi thaw cun tampi a hlau kan ti ding. Ziangmaw cin a kawk nain a san taktak a kawk thluh lo. Do not judge, mi parah thu va ṭhen hlah timi si. Cia tu cin thu ṭhen vekin misual pa, misual nu tiah thawngthlak ding, sual thlak lo ding tiah thu ṭhen vek tluk ih a ṭong a ritmi a si. Asinain Lai ṭong mi va soisel timi cu kan nupi kan soisel ṭheu, kan pasal kan soisel ṭheu tiah kan rawl eimi lala kan soisel kha vek fangfang si loin himi ṭongkam cu a rit zetmi mi parah misual mi ṭhalo tiah mi parah thu ṭhen hlah tiah a simmi si. Cunah kan zumtu pawl kan nunnak ah thupi zet ih Bawi Jesuh a simmi si himi. Thu tampi sim ding um lakah, doctrine ṭha maw ṭha lo ti vek pawl le biakinn design le khawm program, mission program pawl nain a thupi tuk tiah ruahmi ruangah himi hi a simmi si. Matthai bung 7nak tawite ka siar hmaisa ding ih, mi va soisel hlah, cuticun Pathian a lo soisel ve lo ding. Ziangahtile mi na soisel vekin nangmah khal Pathian a lo soisel ve ding ih, midang parah na hmanmi tahfung in Pathian in a lo tah ve ding. Na mit sungih thingtum hman poisa loin na unau mit sungih mithnawm fate kha ziangah so na poisat? Na mit sungah thingtum a um cingin ziangtin so na unau cu na mithnawm ah ka lo cawisak ding tiah na ti thei? Mithiauter pa, na mit sungih thingtum kha suah hmaisa awla, cuticun na unau mit sungih mithnawm cu fiangtein na hmu thei ding, na cawisak thei ding si, tiah a ti. Himi ka sim fiang hlanah, himi bung 7 sungah ziang pawl sim ti le, mi soisel thu kha a sim ih, cumi cop le cila a tungah a thlun cu uico le vok thawn tahṭhimnak thu a sim. Himi uico le vok thu a simmi scholar pawl khal in ziang ruangah himi bung 7 cu a dot dot a peh awmi um lo vek a bang tiah an sim ṭheu ih, Jesuh ih thusimmi kha a dang an lak khawm si khei maw tiah an ti. Asinain hitawk ah a simmi uico le vok hi, himi soisel hmangtu pawl ih uico le vok thawi tahṭhimnak ah a dungah a vun simmi kan zoh tikah cun, wow! Ka lau tuk ti keimah hman ti himi nan ka zoh tikah Pathian hin mi soisel hmang pawl a hmuh dan khi uico le vok vek fangin a tahṭhimnak a sim dungah. Cuih a simmi cu dil uh ti. Nan nunnak ah thil ṭha nan ngah lo ih, nan nunnak ah nan duhmi nan ngah lo ih, nan hlawhtling lo si len, na kiangkap midang zohman soisel ding, mawhthluk ding nei lo ih, nangmah duhhrilnak si, Pathian le nangmah karlak Pathian a dil aw ti. Cun midang thawn a pehtlai ding cun golden rule an ti himi, golden rule timi Buddhism khal an nei, biaknak leitlun sakhua biaknak hmuahhmuah khal in an neihmi cu golden rule hi a si. Mi parah tuah na duh vekin, mi na parah tuah hai seh ti na duh vekin, nangmah midang parah tuah aw ti. Cumi Jesuh Khrih in zo a sim hmaisa bik ti hi an cuh aw ṭheu ih, Buddha in a sim hmaisa maw, Jesuh in a sim hmaisa maw, Muslim pawl in a sim hmaisa maw ti a sim hmaisa an cuh aw ṭheu ih, leitlun philosopher pawl khal in himi an simmi, biaknak khal an simmi si. Mi na parah tuah hai seh ti na duh vekin nangmah tuah aw ti. A um cu kan lamah nangmah in na tuah ding kha tuah aw le midang in tuahmi ṭuanvo na nei lo. Nangmah do just what you got to do timi kha si. Cun kotka fiah ka ti, sangka a bite in feh aw, a kaupi cu minung tampi in feh nain kum kua nunnak tiang a thleng ding tak cu sangka bite lawng feh ti. Asinain himi thu thawn a peh ih kan zoh si len, ziangah ṭongkam hman dan, midang thawn kan hmuh dan thawn pehpar in mi sangka bite timi a sim timi kan sim vivo ding. Cun thingkung cu a rah nan thei ding a ti. Ziangah cu rah kan timi. Hinah Baibal bung cang thawn kan sim lai ding. A rah timi hi minung cu an thinlung sung ummi hi an ka in a rah suakmi si ti. Culah cun minung pakhat ih a rahmi hi zumnak ah ziang cu ka taima ti kha si le a ka ih a rah suakmi ṭongkam ah khan a lang ding. A zumnak taktak si maw si lo cu tiah khan a simmi si. Mi a fimkhur tein kan zoh ding ih. Cun hetah prophet deu pawl ralring aw ti. Cun khat lamah mi thu ṭhen hlah in a ti nain zumtu pawl thu ṭhen ding kan nei. Pakhatnak cu kanmah le kanmah parah thu ṭhen ding kan nei. If we judge ourselves, kanmah te parah thu kan ṭhen a si ahcun midang in zohman thu ṭhentu ding an um nawn lo a ti. Cun prophet deu pawl, zumtu dik lo pawl, uico le vok vek ih nuncan ziaza a neitu pawl, kha pawl kha thu ṭhen hlah aw ti nain khavek minung pawl kha parah cun fiangte thleidan theinak nan ruahnak nan neih ṭul ti kha a simmi si. Innsaktu mifim le mi aa ti. Cun tu EFCI member lakah 2028 si, 18 si, 28 ra lai ding. Cutikah mifim le mi aa kha an thuanthu ah a rah suak vivo lai ding. Cumi cu Baibal sungah a simmi si. Netabik a simmi cu Jesuh Khrih cun thu sim tikah mangbangza huham cahnak thawn thu sim ih Farasi pawl le Daanthiam pawl vek si loin anih cun fimnak huham cahnak thawn thu sim kha an mang a bang ngaingai tiah a sim. Asile kha thuṭhennak thu tawite kan zoh ding. Thu ṭhen kan ṭhennak dingah mah le mah thu kan ṭhen aw si ahcun Corinthian sungah midang in kan parah thu an ṭhen a ṭul nawn lo ti. Cun false prophet pawl parah thu kan ṭhen a ṭul. Biakinn cun nan kawhhran sungah za thuthang ṭha a simtu pawl lak khalah himi Pathian ih hrilmi taktak a si maw? False prophet taktak a si maw? Kan unau lakah zumtu taktak si maw? Asilole hi uico le vok vek fang Pathian thutak a duh lotu le a bo men fangfang an si maw timi kha fiangte kan thleidan thiam a ṭul a ti. Cumi cu thu kan ṭhen dingmi ah a tel. Cun immoral people a ti. Bible sungah nanmah u zumtu ti aw si, nunau mipa sualnak a tuahtu, America ram kan sim sile, tu Lai ṭong kan sim sile, zumtu pakhat ka ti aw nain living together, nupi pasal nei lo ih nunau mipa thawi um tlangmi, bar ah feh nunau pa sualnak a tuahtu, hotel ah nunau pa sualnak a tuahtu pawl kha nan lakah kom kha kom lo a ti. Cu fiangte Bible a sim, Corinthian pawl nih a simmi immoral people pawl, prophet, false prophet pawl, Pathian ka rian ti nain minung ih pumcawmnak a hawltu pawl, Pathian ka rian ti nain Pathian duhnak hawl loin mai duhnak a hawltu pawl, khavek pawl kha an par thu nan ṭhen ding si, tiah a sim. Thla kan cam ta pei maw? Bawipa, kan nunnak a ṭulmi maw nang in pek ih tuihsun nangmah kan lo biaknak kan hnenah thu in sim awla Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih kan hnenah in zirh duhmi pawl a tak ih na rawngbawltu na palai ṭha si dingin thu in sim sal Khrih min in bawmnak ding thla kan cam kan Pathian. Amen. Cunah kan nunnak ah ziang ruangah mi par minung thu rel loin rel ding hi caw le vok thu lawng kan rel cun rel ding a mal tuk cu tiau. Cunah minung thu kan rel ding a ṭul. Asinain minung thu kan rel ding, ziangtin kan rel ding kan zate kan fimkhur a ṭha. Ziang ruangah mi thu ṭhen hlah ti. Ziang mi thu ṭhen lo ding kan si le cu Jesuh Khrih man kal leitlun ah thu ṭhen ding a ra lo ih midang ih nunnak an neih theinak a ra a si ti. It's not time yet to judge. Midang parah thu ṭhennak caan a si rih lo. Midang thluasuan peknak dingah, midang thluasuan co theinak kan nunnak hi investment tuah ding lawng kan si. Midang riantu ding san a si. It's time to serve. It's not time to judge yet. Midang parah thu ṭhennak caan si lo, riannak caan a si tiah a simmi a si. A pahnihnak cun mi soisel hlah ti cun mi soisel tlak zohman kan um lo. Paul timi cu, "You are not fit to judge anybody." Midang soisel tlak in na fit lo, na theihnak a tlin lo, na hmuhnak a tlin lo, na thiamnak a tlin lo, na nuncan ziaza an tlin lo, na nu le pa na thuanthu khan tlin lo, na ci le kuang khan tlin lo, na miphun sinak khan tlin lo, na hnaṭuan khan tlin lo, na income khan tlin lo ih na hmel khal in tlin lo. Tlinnak na nei lo midang thu ṭhen dingin. That's it. Pathian lo soisel ve ding a ti. God is going to judge you the way you judge people. Cunah Laimi lakah maw imi tuihsun ah ṭha tein rak ngai aw. Ka mit hmuh theih ban cinain midang anmah thawi a sai lomi, an nunnak ah a ṭulṭul lomi an ṭong ruang an par siatnak tampi thleng ti fiangte ka hmuh a si. Mirang pawl, "It's none of your business," an ti. Rawngbawltu pawl, kawhhran thu, miphun thu, mi innhnen thu khi a ṭul lo piin ṭong rero tiah a salam ṭong kan hmang fawn si tiah khikhi camsiatnak si ngaingai cu. It's coarse. Pathian thu lo ṭhen ding a ti. Pathian in hmuh dan cu, "Oh, mi tioter pa," ti. "You're a hypocrite. Na tioter men. Nangmah cu mi na rel ih na nu le pa, na pi le pu thuanthu zoh sila cu ningzak zau ko na si, thi tlak ko nang na phu tawk thi ding au ka si. Zo mi na rel ṭhungṭho, na ningzak lo maw," ti Pathian. You are not fit to judge anybody. Cun Pathian thu i sim a si. Tahthimnak kan sim sile, uire nu kha Bawi Jesuh in an rak hruai tikah amah kha thang awk an tum, ziangtin a ṭhen ding kan zoh ding a ti. Uire nu cu a dik maw, a dik lo e, uire maw, uire, dan a pabal maw, dan pabal, misual si, misual si, Jews dan thah ding a si. Okay, Jesuh in an rak hruai tikah Jesuh in ziang a ti, leilung ah ca ngan in cutin thu an sut rero ih. Cun Jesuh in dingtein a hung to ih, "Nanmah lakah sualnak a tuah dah lomi nan hmaisa bik ah lungto deng aw," a ti. Efesa sualnak ka nei lo ti ma ban kan phan ke. Sualnak na nei lo le Jesuh na ṭul lo tinak si, na khawm a ṭul nawn lo. Na tlung thei tu si. Kan zatein Jesuh a ṭultu lawng Pathian hnenah a ra men si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah midang in an sual le sual lo ruangah na nunnak lo hnai nok lai si le na sungah Thlarau Thianghlim si loin, Jesuh Thlarau si loin, Farasi thlarau na sungah um tinak si. Biaknak sakhuana men. Biaknak lei Farasi pawl cun anmah an fel deuhdeuh le misual pawl kha lungto mi dennak ding zal pai ah lungto khat in pai ṭheu, ni khawm biaknak vak ṭheu. Cuvek kan i khan, we don't judge people. Midang thu ṭhentu ding kan si lo maw? Okay. Thuanthu tawite kan zoh ding. Pathian in thu lo ṭhen ve ding a ti. Moses dodaltu pawl kha, Moses khan ziang a tuah ti le cu, Moses khan Mary, a nupi a neimi kha Midian mi nupi a nei, miphun dang. A dik maw, dik lo? Israel pawl nupi, miphun dang nupi nei an duh lo. Cawhpolh an duh lo. Asinain nupi neimi kha a dik lomi si. Asinain Miriam le Aaron an dodal tikah ziang a cang? A si ngai, nan va fim ve nannih hi. Nan kei ai nan fim sawn, thu nan thei ngai si. Moses a palh ngai, nannih nan dik si ti lo. Phar natnak a pek Miriam hnenah. Who you are, zo so na si nang Miriam, nunau nu, na ṭapa a mualphonak kha hupphentu sawn na si, na duhdawt si len. Ziang so na thangsiat, na relsiat, na mualpho? You shame yourself. Phar natnak a pek si ko. David dodaltu pawl kha, David siangpahrang kha a uire. A dik maw dik lo, tual a that, a dik maw dik lo. Asinain a fapa Absalom dodal tikah a sam in thing parah a tang i a thi. Amah dungthluntu hmuahhmuah thawn an thi ṭheh, thah in an um ṭheh. It's very terrible history. Cause kha David le Saul siangpahrang thu kha zoh hnik uh. Saul siangpahrang kha a dik maw dik lo, a tlusia, a mualpho. Sen himi ka siar tikah David siangpahrang a thinlung ka hmuh tikah ti. Zan khat cu an rak dawi, David that dingin Saul le a rualpi pawl an rak dawi, ralkap pawl an rak dawi. An i that ṭheh, David in ziang a tuah ti le a kianghrol a va lak i, cutikah an tlan tlang in a hei au i, "Khei, kan that ding maw?" an ti, a dungthluntu pawl in, "That hlah," a ti. David in, "Tuahmawh hrimhrim hlah," a ti. "Bawipa in hriak a culh ciami siangpahrang tuahmawhtu pohpoh cu hremnak tuar in tuar loin an luat dah lo," a ti. Cutikah David in, "Pacang na si," a ti. "A si lo maw? Israel mi lakah mi nasa bik na si lo maw? Asinain ziangah so siangpahrang na bawipa ṭha tein na kil lo? Na bawipa that dingah tu pekte nan riahnak sungah mi an ra lut a si." Kha David in a dungthluntu pawl Saul siangpahrang kha an rak i that lai ah an that thei nain an that duh lo i a kianghrol lawng va lak. Cutikah tlangpar hei aw i Saul siangpahrang ralkap pawl kha a ko i, "Hey, ziangah si? Khai Saul siangpahrang kha ṭha tein nan kil lo. Nangmah pacang ṭha nan si lo maw si ti, nan humhim lo," tiah a kawk lam. Anih cun a kut ah a thlak dah lo, a kaa khal le siatnak rel duh lo i, Pathian i hriak thih ziangti hmanah ka kaa ka tham lo ding. Cun kannih hi voi tampi kan kaa i kan ṭongmi, na ruahnak tampi na neih siang khi Pathian lo ngaidam ding na si rawk si cun. Cun na ruahnak na kaa i a suak zo hnu cu permanent na hlon thei nawn lo. Ah, ka thinheng ṭong si na ti khal le a rah na ei thotho ding. Na kaa i ṭongmi hmuahhmuah cu na kaa na rah na ei ding. Cumi kha Bible simmi si. Cun ahcun voi tampi kan ruahnak hmuahhmuah kan sim, kan ṭong thluh ṭul lo. Na ruahnak a ummi hman kha a dik lo si cun na Pathian in a thla na cam ding kha tipi. Midang thu thawn pehpar in kan zaten khualan san ahcun, Old Testament san ah, a prophet le siangpahrang pawl lawng hriak thihmi kan ti men thei. Tui san ahcun kan zaten Pathian i Jesuh Khrih ah Thlarau Thianghlim i hriak thihmi baptism pek zomi kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun zumtu parah an sualnak na hmuh tik ziang na tuah ding a ti. Nathan in David hnenah feh vekin, "David siangpahrang pa, na tuahmi hi cuvek si," tiah bulpak in va sim aw ti. Jesuh in ziang a ti? "Na unau tluksiat sehla hmaiton ah feh awla, cutikah a sual palhnak kha sim awla, cun a tluknak na tung ding sal ding si," tiah a simmi si. Ziang a ti hna Salm sungah, "Ka hrilmi ka siahhlawh pawl dai hlah uh, ka prophet pawl tisiat hlah uh," tiah Bawipa in a ti. Sansiarnak sungah, "Ka hrilmi ka milai pawl cu dai hlah uh, ka prophet pawl a tham in tham hlah uh," ti. Do not touch my anointed. Na kaa sin seh, na ruahnak siatnak seh, na tuahnak ziangti hman tuah hlah uh ti. A zarh tlukin Bible sungah a khammi simi. Cun ahcun nan san sungah ka lo cah duhmi cu Laimi pawl in ziang thei huaha loin an duh tawk an ṭong ṭheu i, cu pastor thu hlawh tawk pe pan ti, ziang kohhran kan si khal in. Tarima Baptism, Gospel an, Presbyterian an, hrekkhat in sut ṭheu, India ram ka tlawn lai lai. Bible version vek tla, ziang version ṭha bik ti KJV, maw ṭha NIV ti vek. Ei, cu vek a buai lo, nan siar theimi siar men uh. Dungthluntu pawl Bible version in King James le NIV an hmang lo ni. Bible hman an keng lo, an theihmi kha mi hna va simmi si. Cun kha vek a buai lo, nan theihmi a ṭha bik ti nan Pathian lo hmanmi kha sim men uh, hmang men uh ka ti. Cun atu Laimi lakah keimah nunnak ah Pathian hmai khal thla ka cammi cu Presbyterian maw si maw, Baptist maw, Gospel AG maw si, Pathian rawngbawltu cu an tlusia hmanah thawnginn ah ka feh ding, salam ka va pek ding lawng si kei cu ka nei. Ṭuanvo zianghman ka nei lo. Tui kan sim sile Baptist sungah upa bik kan sile Sahre Kute pawl kan ti ding. Cun Presbyterian lamah Pu Lal Ring te pawl maw, silole Gospel ah Pu Van Huai Sum, Pu Thawng Mum Minung Min, Thawng Cung te pawl min kan sa silen. Anih pawl siannak hi palhnak an nei maw? An nei e, a palh lo leitlun zohman um lo. Sinan kei Hre Mang in an sinak siannak hi rel thei ka si lo. An par thuṭhen thei ka si lo. I don't have responsibility. Ṭuanvo ka nei lo. Cumi cu nan zate ti cun ka lo sawm ding a si. Nan theihmi rawngbawltu seh, nan zumtu pakhat kha misual mi ṭha lo tiah nan kai a suak hnu cu khami na laka sal thei lo. Na ṭongmi cak cu nang parah a tla sal ding a ti Bible in. Cun an tluksiat hmanah kan i kan tuah dingmi cu an tluksiat a va kai thotu ding lawng kan si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cutikah na kiangkap pehtlaimi hmuahhmuah thluasuahnak lawng kha kan i ṭuanvo kan nei a si. Mi soisel lo ti. Bible in mi soisel pawl kha thiam pawl Pathian in, "Wow, na va fim ve. Mi soisel na thiam i nang cu na ding na ṭha si," ti dah lo. Tahṭhimnak ziang sim Jesuh. Uico vek fangah tahṭhimnak a ren si kha kha. Mah rawl petu a keuhtu kha uico vek fang a si. Cutawkah Bible uico a timi ziang a si pet ti duhsan ka zoh ciamco tikah, hinah Bible sung kan hmumi cu ziang a si ti le, David siangpahrang kha tlan lai fangah, cutikah Zeruiah fapa Abishai in siangpahrang hnenah, "Maw siangpahrang bawipa, ziangah so hi uico pa hi camcun a tuar ciamco? Ka va feh pei i a lu ka va tan pei," tiah a ti. ISIS pawl vek si. Yes, khi uico pa cu lu ka tan men lo ti. David siangpahrang rak au i, "Hey, David siangpahrang, nang cu uire na si, tualthat na si, laltla na si, na fapa in lalnak a lo luang i va thi cawp aw," a cam ciamco tikah, kha kha Abishai nih uico pa khi, khi phunzai rero, mi relsiat rero, mi thangsiat rero tu khi, ziahsa au rero men khi kan zuah men. Ka va that men lo ding, kha kha uico timi kha mi siatnak a rel a hmang a bo rero tu kha uico tiah Bible rak simmi si. Cun ahcun kan zaten Pathian in mi kan relsiat tikah, "Wow, na fim ngai, na ṭha ngai si, thu na thei ngai lo," ti dah lo ding. He consider a dog, uico vek fang ti lo, ro ruah men an cang ding. Cumi khi nan kiangkap aw thei uh. Mi siatnak rel rero tu pawl khi, "Oh, na fim ngai," tiah Pathian lo ruat lo ding, uico vek a lo ruah men si ti kha nan sim ding kha thupi sawn. Cumi sak kanmah kan si lo ding kha tuihsun nan zate ka lo sawm ding. Pathian thu in zirhtu mi sawn si maw? Kan fimkhur in kan biaknak thu ah, thlarau thu lam kan sim tikah, doctrine thu kan sim ah, biaknak thu, kawhhran thu, miphun thu kan sim tikah, kan i cu mi siatnak ziangtluk an sual ti kha kan sim dingah Pathian kawhmi kan si lo. Pathian i rundamnak, a duhdawtnak, a zaangfahnak, a ṭhatnak simtu ding Pathian kawhmi sawn kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian in a thei ziangtluk an sual timi cu Israel pawl ziangtluk an sual, nunau uire vek nan si ti. Nannih cu nupi pasal le nupi nu pasal tlansan si uire vek nan si. Hosea in tahṭhimnak a simi. Nannih cu mi uire vek, mi aa, mi ṭhalo, mi uire vek nan si. Sihmanhsehlaw ka lo duhdawt si. Nang le kei zumtu pawl cu leitlun minung an sualnak kha au suahpi ding si nawn, Pathian i duhdawtnak a zaangfahnak ṭhatnak sawng au suahpi ding Pathian kawhmi kan si. Cun ah Jesuh Khrih in ziang ruah himi sim. Hey, nannih ka lo kawhmi pawl. Khai uico vek, mi bo rero, mi siatnak tlang au rero, khualak ah ṭhathnemnak na tlang au vek si lo. Nannih cu keimah Thuthangṭha kumkhua a daihmi nunnak hrang au suahpi ding ka lo kawhmi si tinak si. Hitawk ziang ti, a thianghlimmi thil kha uico va pe hlah uh. Herter ding, nanmah rianri sawp seksak in lo keu ding. Nan kep lungmankhung pawl cu vok hmai ah va thlak lo, a ke in a pal men ding a si. Thil pahnih vok le uico tahṭhimnak a si. Cun Jesuh Khrih in a Thuthangṭha simi a thu ngai lotu pawl khi ei ziang han lungawi lonak va lem kung tiah ti dah lo. Uico le vok thawi tahṭhimmi a si. Jesuh Khrih Pathian Thuthangṭha thei zo nai, Pathian thu a duh lo pawl kha, "A ziang ha buhfai bek khate hi pe sal an lungawi kem," a ti ve a ti dah lo maw? Asilole an ṭulmi va bawm sal an lungawi kem a ti dah lo. Uico le vok vek si. Kha vek uico le vok hnenah nan thil ṭha pe hlah uh ti. A thianghlimmi thil kha timi cu hi rundamnak Thuthangṭha kha uico vek mah Thuthangṭha simtu keu rerotu hnenah va sim nawn hlah uh. Leave it alone. A tinak si. Sinacun zumtu kan nunnak ah Laimi lakah tampi nan thei ṭheu ding. Anmah umnak kawhhran an soisel rero. An rawl eimi pakan sung ta an soisel rero. Khami vek kha uico nun mizia si va um hlah uh ti. Kha na kep lungmankhung pawl cu vok hmai ah va thlak hlah ti. Vok cun ziang a tuah, a ke in a pal men ding a ti. Zianghman Thuthangṭha, kumkhua hrangah Thuthangṭha, rundamnak Thuthangṭha kha amah nan thei lo ding, tuihsun i pumpuarnak fang an ruat ding a ti. Tunah Matthai bung 6 sungah a sim ciami kha, cumi pawl cun an Pathian cun pumpi a si ti, nitin te ei ding lawng an ruat, hni le puan lawng an ruat, inn le lo lawng an ruat, mawṭaw ṭha, nunnak lawng an ruat, kumkhua hrang zianghman ruat lo, kha vek kha va si lo. Nannih cu hi mankhung te Thuthangṭha ka lo pekmi khal hi a cohlang duh lo, zianghman a siar lotu hnenah va sim hlah uh. A duhtu Pathian i a kawh a hrilmi minung hnenah va va sim uh timi a sim sawn si. Cun a zumtu unau pawl nan, kawhhran sung khalah hi vek minung nan hmuh pang a si len, nan hna phang hlah uh, nan thin beidong hlah uh, an hrang thlacam sak lawng nan si. Cun Pathian thutak a duhtu le man nei tak ih Pathian thutak a theitu pawl cun Pathian a kawhmi pawl Pathian in an ra ding. Zohman ka Pathian in, ka Pa in ka hnenah a rak hruai lomi zohman ka hnenah ra thei an um lo ti. Cumi kan nunnak a thupi sawn a si. An hamṭam zet ih, uico mizia ziang vek si ti le. An hamṭam zet ih ziangtik hmanah khawhte nei lo ti. Khawhte nei lomi uico bangtuk an si ti. Israel minung pawl kha Pathian Thuthang ṭha hnakin anmah tisa duhnak ah a nungtu pawl kha uico vek tahṭhimnak Baibal ah a simmi a si. Cun America ram ah kan zumtu pawl a ṭihnung zetmi cu ziang si ti le, America ram Pathian kan biak hi kanmah ih tisa hrangah kan ruat ih kanmah ih tisa duhnak diremnak fang kan ruat si le, Pathian hmaiah Pathian ih uico a timi vek fang kan si ding kha ṭihnung bikmi pakhat si. Cun America ram ah cun Pathian zarah fahnak in thluasuah kan donmi kan hrangah ṭihnung ah a cang ṭheumi sawn si. Cun hitawk ah uico mizia ziang vek a si ti le, hi mi ṭha lomi zuarthlai pawl ti, mi zuarthlai an hmang a ti. Mi zuarthlai pawl parah cun zianghman zaangfahnak nei hlah, nei hlah aw. Zanlam ah an ra sal, khuapi sung sukso ah an vak ih uico bangin an ngirngir phahphah ti. Wow! Nan mitthlam nan hmu tiah. An vahnak kip ah khualak an vak ih an ngirngir phah. Mi keu ding hawl in ti. Innsang khat hnu pakhat vak ih thusia a phurtu kha zumtu tiah kawhhran upa, pastor an si khal le, unau, na unau, na nu, na pa, na sungkhat an si thei. Innsang pakhat hnu pakhat ah mission-nak a rel ih phone sungah online ah seh, khami kha Pathian Thlarau ih hruaimi minung an si dah lo ih Baibal sungah kha vek kha uico minung vek fang an si ti. Cumi kha fiangte kan nunnak kan thei ding. Leitlun misual tampi um ding kha pawl kha, we don't have to do anything with that. Fiangten Baibal sungah himi si. Kan ih zumtu pawl, tuisan ah zumtu pawl in ralṭha in Baibal hi a sangsang ih sim tlai ṭhatnak si ti le, Baibal hi kan duhnak te lawng kan sim ṭheu ih a sangsang kan sim lo tikah Pathian Thuthang ṭha tampi kan hrelh tikah zumtu pawl in an thei ding kha an thei lo ṭheu. Zumtu tampi in biakinn sungah an sim ngam lomi cu minung pawl, member pawl duh lomi an sim ngam nawn lo. Hi vek tla cu tampi an sim nan thei dah lem lo, ka zum lo. Cun tu cu Pathian Thlarau thla kan camnak a sangsang in an sim a ṭul ti ruangah hrial thei nawn lo Pathian thu kan sim a ṭulmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zo hnik uh. Cun ah cun hi kawhhran sung khalah ṭihnung bik cu ziang a si. ISIS pawl ṭihnung lo, kan farahnak, kan aatnak, cathiam lonak ṭihnung mi si lo. Kawhhran sungah khavek an um pang a si le, tuni tiang Pathian zaangfahnak an um lo kan thei maw? Khavek ih uico vek ih inn khat hnu inn khat thusia rel ih a vak tawimi, lungawi ti nei lomi, hamṭamnak khatmi, mission-nak a tlanmi kha kha Pathian ih minung an si dah lo ti fiangten ti cu kan thei ding a ṭha. Alright, tampi kan sim nawn lo ding maw? Vok thu tampi kan sim nawn pei maw ti? Vok thu tawite kan van zoh ta ding maw? A mawi zet nain khuaruah thiamnak a nei lomi nunau cu vok hnar ih sui khaih bangtuk a si ti Baibal in. Vok hnar ah sui nan khaih dah maw? Sui nan khaih khal le zia ciar bek rawhnak a hmang thotho ding. A hnar ah va khaih sin aw law ti vok nan nei lo ih tawh ahcun Lailam ah nan tlun le va khaih sin aw law. Cun ah cun vok vek a ti. Pathian Thuthang ṭha kan theimi, leitlun ah kan neihmi hmuahhmuah, America ram kan thleng zan zumtu unau pawl tuisun ah America ih kan inn ṭha, lo ṭha, thil ṭha hmuahhmuah ah a sunglawi bik kan neihmi Jesuh Khrih Thuthang ṭha si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen nan ti thei maw? Come on, amen nan ti thei maw? Cun ah Sa Isaac in rundamnak, lungawinak timi cate rak kuat ṭheu rak siar ṭheu lo maw? Kei la ka nganmi rak siar ṭheu. Rundamnak kan lungawinak mi America inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha, education si hlah seh, amah Pathian kan neihmi si seh. Cun ah cun Pathian Bible ih timi cu hi American dollar, American dream, lennak sum le pai lawng ih lungawi Pathian a bia ṭheutu pawl cu vok par ah sui na kai vek a si. Rundamnak Thuthang ṭha rei lo te sungah nunnak nan kumkhua a hmun dingmi leitlun minung ih an pek thei lomi kumkhua nunnak ka lo pek, zianghman na siar lo si le vok vek fang na si tinak si. American minung tampi cu vok vek an cang ko. Min Hollywood, min ta, min tami pawl khi an taksa nomnak hrang lawng an nungmi si. Pathian khi pawl khi ziang a siar hlah ko. A Thuthang ṭha zianghman siar lo tu cu zianghman a siar lo. Vok vek fang a si. Vok cu ziang a tuah. Ziangvek rundamnak Thuthang ṭha an theih khal le, leilung an pal men ding. Hi rundamnak Thuthang ṭha nak an thupi sawnmi cu a Netflix ah movie zoh tla si men ding. Wow. A le hamburger ei nuam tak ih rualpi leitlun nomnak, taksa nomnak fangfang. Zu thaw, kuak thaw, leitlun taksa nomnak fang si. Vok in ruahmi cu cer bek khan duh sawn ring. Sui le ngun kha pe awla cer bek lan pal men. Cule Bawi Jesuh in leitlun ah thuthang ṭha nan sim tikah a ti. Nan thuthang ṭha simmi sangka an ong lo si len, nan ke kha thing uhla tlansan men aw. Nan thlen inn ah an lo mikhual ṭha lo si le, thlen inn ah kha kha phang lo, tlansan aw, an thu ka ruat nawn lo ti. Vok thu le uico thu vek a buai hlah uh. An um rak um men seh, nan ke thing aw tlansan men aw, Bible a simmi a si maw? Ke, na nunnak ah phunzai hlah, midang thu ah buai hlah, nangmah dil aw, na nunnak thu thawn pehpar in dil uh, nan ngah ding a ti. Hawl uh, nan hmu ding, king uh, sangka on si ding. Na nunnak ah thluasuah na dong lo si le, it's none of anybody in the world. Zohman an si lo, na pastor si lo, na nupi na pasal si lo, na unau sungkhat si lo. Na nunnak ah thluasuah na dong lo si le, minung zohman mawhsiat hlah uh. Nangmah le Pathian karlak ah na dil si lo, ka lo pe ding ti Pathian kam ciami, Pathian kan nei, Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuisun caan ka lo sawm ning. Na nu le pa kha mawhsiat hlah uh. Ka tetti ka khan ṭheu, ka nu le ka pa ka thangsiatmi si lo. Nannih tui dinhmun cu khinah dinhmun sang tu nan ding zomi si. Mino tete pawl hlam uh. Kan thuanthu kha mawhsiat ding kan nei lo. Zohman mawhsiat ding kan, nangmah na dil lo ruangah a si. Dil aw, na ngah ding a ti. Na thuanthu nangmah ih ṭuanvo a si. Cunah cun Galatian sung khalah ziang a ti le, nanmah nanmah bum aw hlah uh. Zokhal in Pathian a dekcok thei lo ding. Milai cun a tuhmi cekci in an khawm ding a ti. Tisa duhnak a tuhtu cun tisa duhnak a at ding ih, thlarau duhnak a tuhtu cun thlarau kumkhua nunnak a khawm ding a si a ti. Cunah cun nangmah thluasuah na si lo le, zohman mawhsiat ding na lo. Cunah nupi pasal, u le nau, sung le khat, miphun, nu le pa, community, society mawhsiat ding kan lo. Pathian in kumkhua nunnak thutak in pek zo si. Cumi cu nitin te na lungawinak bik le na nun ding, na ausuahpi ding, na kai a suak, na ruah tam bik ding kha si a ti. Cumi neitu kan si zo. Nan leitlun thil ah midang thu ah buai hlah uh, midang pa thu ṭhen ah buai hlah uh ti. Cun na tokhawmnak ah biakinn sung lawng si lo, kawhhran sung lawng si lo, biakinn leng lam ah, community society ah nan tokhawmnak, motor sungah hna nan ṭuannak khalah cun nan rel tam bik ah mi thu ah buai hlah uh. Keimah ih siahlawh pawl an si, keimah ṭuanvo ka lak ding a ti. Dil uh, nan ngah ding a ti. James sung khalah ziang a ti. Thil pakhat khat nan duh ih nan co thei lo. Nan dawt zetmi thil a um ih nan ngah thei lo. Nan to aw ih nan sual aw, nan duhmi Pathian hnenah nan dil lo ruangah nan ngah lo a ti. Dil uh, nan ngah ding a ti. Pathian kam ciami si. Cunah midang kha na mawhsiat sung si le, nangmah te Pathian thluasuah kha na dal sawn men a si. Pathian sangka khar tum in. Cunah Satan ih thangkamnak minung tampi kha in awk ṭheunak cu ziang si le, na kiangkam ah mawh a palh a si tam na hmu ding. A palh lo, palhnak um lo na hmuh si len a thu na thei hrih lo tinak sawn si. Fala tlangval tla na duh tuk ih na nu le pa hnenah, "Ei, na pasal ding si ziang ve si na tlangval pa," ti. A fel tuk, zianghman sualnak a nei lo an ti le thuphan si. Fala na duh tuk ruang khalah a fel lo si le na ti si le thuphan si. A famkim na ti si le thuphan. Leitlun ah pastor si thawk in kawhhran upa, nubu, mino, na nu, na pa kha fel famkim lo kan zaten famkim lo kan si. Ka pa kha na pa khal, na nu kha ka nu khal, kei khal, nang khal, kan zaten Pathian a famkim lo. Sinain Pathian hmaiah kan dil ih amah ih thluasuahnak kan ṭulmi, kan nunnak Pathian ṭuanvo in pekmi ṭan suak thei ding. Pathian in pek siang lo mi um lo. Jesuh Khrih man in pek zo ruangah, a Fapa Jesuh Khrih kan pek zo, Thlarau Thianghlim in pek zo ruangah, Pathian in pek siang lo mi, in pek thei lo mi zianghman um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun nangmah le Pathian karlak a si. Cunah na theih ding, na unau pawl an phunzai, an nunnak lungawinak an nei lo si le, Pathian in thluasuah pek lo ruangah a si lo. An hawlmi dik lo ruangah a si. Pathian a pek zomi hnakin leitlun thil dang an duh sawn ruangah a si. Curuangah ka sim ṭheu ih Pathian in a neimi lakah ṭha bikmi amah in pek zo ih cumi hnakin a ṭha pek bet ding zianghman a nei nawn lo. A fiangmi kotka cu, a fiangmi kotka sungin feh uh ti. Ziangahtile hell fehnak kotka cu a kau a si ti. Himi ṭongkam thu thawn mi dang su pet ma thawn mi context sungah a sim a si le cu. Kan zoh si le, na nunnak ah a fiangmi na khuaruahnak khalah, ziangtik lai focus mi kha, Pathian na thluak in na ruah bikmi khal kha, thil dang tampi na nunnak ah ruat ciamco hlah aw. Na thinhai ran bu khap ih ruah ṭul lo. Na nunnak ah khai Pathian lam lo hruaimi nangmah ṭuanvo na neihmi vial kha buaipi awla, cumi lawng sim awla, cumi lawng nunpi aw, cumi cu nangmah ṭuanvo a si ti. Midang thu ah va buai ciamco hlah, kaupi ah va tel ciamco hlah, nangmah ṭuanvo kha ṭuan men aw, fel tein ṭuan awla. Na ṭongkam khalah, na ruahnak khalah, cumi kha na hrangah thupi sawn a si ti. Khalam zawng sangka kaupi, ka kaupi nei hlah aw tinak si. Na ka bi seh ti. Na theihnak na hna kha, hna pahnih na nei, na ka pakhat lawng na nei in sim ṭheu ka ti. Na theihmi tam seh, na kai suakmi mal seh ti. Proverb thufim khal a timi ziang a ti. Mi aa hngal in tam tuk an ṭong ih, mifim pa in ṭongkam in amah kha a humhim a si. Paul in zirhmi cu midang thu thawn pehpar in a ṭhami lawng ṭong aw, na ṭong a theitu nunnak tuah ṭhatu lawng kha na kaa in ṭong aw ti. Cumi cu kan dam sungah kan zate kan cinken ding. A hrekkhat cun doctrine thu ah kan buai, kan doctrine a ṭha kan ti nain kan kaisuakmi kan humhim lo si le kan biaknak a pakpalawng men a si. Kan zaten kan palh pang ṭheu si khal sehla, ṭongkam ih a palh lo tu cu a taksa pumpi a uk aw theitu a si, mi famkim a si ti. Mi famkim sinak kha na doctrine ah a si lo in, na biakinn ah khui na khawm timi si lo in, ka run upa na si maw si lo timi si lo. Ziang ṭuanvo na nei tin na kai, na kilkhaw theinak kha Pathian ih in zirh a si. Thingkung cu a rah in nan thei ding a si. Voi tampi biakinn sungah thlarau mi zetin kan lang ṭheu ih, kanmah kan sim awk dan thlarau mi kan lang ṭheu nain, kan nunnak ih a rah suakmi cu thingkung cu a rah in nan thei ding timi hi tawk ziangtin a sim ti le cu. Cule a rah a ṭha lomi thingkung cu an hau ih meisa sungah an than a ti. Nain ziang a chim? Profet deu pawl khi ralring uh ti. An lenglam cu tuu bangtuk an lakah, nan lakah an tlang ti. Asinain an sunglam cu cinghngia kauham vek an si ti. Mi ziangvek an si ti cu an tuahmi nan thei ding. Hlingkung ihsin sabit a rah dah lo ding. Asile hi pawl hi ziangtin kan thei thei ding? A rah timi. Pathian thu le an sim thiam ding, hlasak an thiam ding, a zumnak an taima ding, peknak an taima ding, biaknak an duh zet ding. Profet lem pawl kha ziangtin nan thei thei ding? An tuahmi nan thei thiam ding a ti, ziangvek si pei. Hinain Luke sungah ziang a sim ti le cu, thingkung ṭha in rah sia a rah dah lo. Kan zate kan siar ning pei tawn, siar hmailam pawl maw? Thingkung ṭha in rah sia a rah dah lo. Thingkung ṭha lo in rah ṭha khal a rah thei lo. Thingkung hmuahhmuah khi thingkung par ihsin theirah nan dong lo. Cuvekin theikung kung ihsin sabit rah nan dong fawn lo. Mi ṭha lo in a thinlung sungih a ummi thil ṭha kha a suahter. Mi ṭha lo in a thinlung sungih a ummi thil ṭha lo pawl kha a suahter ve. Ziangahtile minung cu a thinlung sungih a ummi kha a kaa in a suak a si, tiah a ti. Kha, hitawkah an rah nan thei ding cu an kaisuakmi nan thei ding tinak si. Cuahcun hi kawhhran ah kan ti, sangka kau zin kan ong ṭheu maw kan hi? Jesuh Khrih zumtu maw kan unau si ti kan pom. Asinain nan umnak ah na unau lo huatirtu kha Pathian hnen rami si dah lo. Nangmah lo duhdawt zet nain, a lo porh ding, a lo duh zet ding, a lo thazaang lo pe ding si nain, huat awknak tipungtu, thusia khalzaitu le sualnak a lo hruaitu kha Pathian hnen rami si dah lo. Tawite zet kan sim sile. An si pang khale Pathian hnen an tlu si thei, an bah thei, an tluksiatnak caan si ti thei mi. Nangmah kha sisehla na kaisuakmi kha na thlarau mi sinak taktak sawn si. Is it true believer? Zumtu taktak na si maw si lo timi kha na kaisuakmi langmi si. Thil dangah prophet thlarau rak sawng lamah kan uar zet ṭheu ih hrekkhat cun ti. Ziangvek si a rah cekci kan ti ṭheu nain, na kaa in a ṭongmi kha ziang a si ti le cu, na sungih ummi cekci kha na kaa in a suakmi si. Rah timi kha an rah nan thei ding tiah an ṭongkam nan thei mai ding a ti. Pulpit parah ziang an sim, ziang kan si, kan doctrine an timi si lo. Ziang kawhhran member kan si, ziang kan thuanthu kan nei ti an kaisuakmi nan thei ding tiah a simmi si. False prophet pawl ka lo thei lo ti tampi an um. Bible sungah tawk a simmi. Cunah himi ah thu ṭhen hlah uh a ti. Mi par thu ṭhen hlah uh a ti a sim nain, zovek pawl thu kan ṭhen ding um ti le cu, fiangten false prophet pawl kha kan nunnak ah false prophet pawl hi fimkhur uh a ti. Hi pawl hi zovek pawl si, an kaa ihsi thusia rel hmangtu pawl, negative people, thusia lo forhtu, na nunnak Pathian thawn lo hlatertu, duhdawtnak huatnak tipungtu, mi soisel hmang, mah kha fel zet reti, hypocrite, religious hypocrite kan ti ding, mah kha fel zet ṭha zet reti oi, midang namthlak a hmangtu pawl, khavek Laimi society ah tam tuk nan thei ding. Tu America ram ah zoh ning kul ti, Laimi pawl tla ra thlengmi tampi nan thei ding. Laitlang ah seh, Kawlram ah seh, leitlun Laimi lawng si lo miphun dang khal maw? Na ci le kuang miphun, ci le kuang hrin hnam ah miphun thu ah, kawhhran thu ah an relmi fim ngaingai ve an rel ding, midang khin namthlaknak kha. Cumi cu false religion, biaknak diktak a si lo. Khami pawl kha leitlun minung tisa ih suakmi a si. Cunah cun hitawk ah false prophet pawl, minung hrin na lamṭang an lo tuah ding, thluntu an lo tuah ding, nangmah lo duh zet ding nain Jesuh Khrih thawn lo hlat sinsin tertu kha false prophet si an ti. Cunah Thuthlung Hlun san lai ah false prophet le prophet diktak pawl danglamnak cu ziangtin kan sim thei ti le, false prophet pawl cun anmah lamṭang ah minung kha an tuah. Minung lung an awiter ih prophet diktak pawl cun Jesuh Pathian hnen an hruai. An sualnak kha sual tiin an sim ih Pathian dungthluntu ṭha, Jesuh dungthluntu an lo tuah ding. Cumi kha a tawi thei dik kan sim theinak si. Na rualpi, na kommi, na kiangkap minung pawl khan Pathian thawn lo naitir maw, Pathian thawn lo hlatir fiangte na theih ṭul. Nangmah khan na tuahmi hin na kawhhran, na umnak ah, na sung le khat ah duhdawtnak tipungtu na si maw, siatnak thil ṭha lo tipungtu, sualnak tikarhzaitirtu na si maw timi na nunnak, na ruahmi, na ṭongmi maw kha na fimkhur ding kha tuihsun ah hitawk in zirh. Ziangahtile nan nunnak Pathian in zohman ih camsiat ding zohman in sersiam lo. Pathian mualpho ding zohman sersiam lo ih kan ṭulmi hmuahhmuah in pek lomi khal um, in pek sian lomi, in pek thei lomi um lo. Asinain midang thawn pehpar in na sungah Jesuh Khrih Thlarau a nung lo ih leitlun lenglam sakhuanak men lawngin a nung si ahcun na sung mut ah Khrih a nung lo tikah na sung ih na sinak taktak kha caan khatkhat ah a lang thotho ding. Biakinn sung le biakinn leng, na inn sungah khualak ah maw cumi kha fimkhur uh ti. Nan nunnak ah fimkhur uh ti. Biaknak lamah ka teima a si titu nan um maw? Nan hmurka nan uk thei lo a si ahcun nan zumnak par ih nan taimanak cu santlai lo a si, nanmah le nanmah nan bum aw men si ti. Wow! That's terrible. Pastor tla an si thei, kawhhran upa tla an si thei, nubu tla an si thei, mino hruaitu tla an si thei. Na kaa ih a suakmi na control thei lo si len, it's a vain religion, false religion. A laka men a si nan biaknak hmuahhmuah kha ti. Cun na kaa ih suakmi hmuahhmuah kha Efesian bung 4 cang 29 ah na ṭong a theitu nunnak tuah ṭhatu lawng siseh. Na pai duhmi na ruat ringring si ahcun, duhdawtnak, Pathian duhdawtnak lo uk tuiṭum Bible kan zirmi pawl nan zir si ahcun, Pathian ih duhdawtnak nan nunnak, nan ruahnak lo uk si len, mi siatnak nan hmu thei nawn lo ding. Na unau an palh tikah, an palhnak hrangah, "Aw, ka unau, an palhnak hi hupphentu dingah Pathian lo hmang sawn ding." Cumi cu Pathian kawhnak si. A palh lo zohman um lo, a sualtu, zumlotu tiang khalah, Muslim, Buddhist pawl tiang khalah duhdawtnak an kan neih theinak kha Pathian duhdawtnak kha a luah khat ruangah a si. Okay, tuihsun ah zumtu unau pawl, hitawk ih kawhhran ih khawmtu pawl cu Muslim ah a lut ding nan um lo ding. Buddhist lut tum nan um maw? Nan um lo ding. Asinain tampi in palhnak ṭheu cu mi thu kan rel ruangah a si ṭheu. Cumi cu kan tlaksiatnak kan theih lo sungah tampi kan palh ṭheunak a si. Zumtu tampi, thluasuah tampi khamtu kha midang an lo kham thei lo. Na nunnak ah midang a zohman Pathian lo kawhmi lo kham thei lo. Pathian ṭuanvo lo pekmi zohman lo kham thei lo. Pathian thluasuah lo pek lo zohman kham thei lo. Asinain nangmah na va buaipi, midang na buaipi si len, nangmah le nangmah thluasuah sangka na khar aw tinak a si. Cule Jesuh ih simmi cu, "Hey, midang thu thawn pehpar in daitein um men aw, an duhdun tuah, keimah ih ṭuanvo si. Amazon ṭual pawl khi nan luktama dang pawl khi an a fel lo an um ding tiah, a fel lo pawl khi nan supervisor va report cia, va rel cia ciam sila, hi pa mi hnaihnok mi, mi ṭha lo sin lo ti men ding. Company hna nan ṭuan nain. Anmah le Pathian, an supervisor anmah karlak thu si. Can let them take care of themselves. Company neitu nanmah an ṭuanvo la ding. Nang le kei cun kan umnak kawhhran, community society ah kan unau ci le kuang sung le kan kawhhran sungah ziangah Bawipa nih hman thei ding, ziang thil ṭha ka tuah ding, ka unau zo a tlu a bah um zo ka tundin ding, tuihsun te zo hrangah thil ṭha ka tuah ding, Pathian zo hnen thazaang pek duhnak a nei, zo hrangah thil ṭha ka tuah ding, ka neihmi, ka fimnak, theihnak hmuahhmuah, ka tangka sumpai, ka caan ṭha hi zo hrangah Bawipa na hmang ding tiah kan pek ding lawng si. Cumi kha midang ṭhat lonak buai hlah ti. Nangmah thil ṭha tuah ding kawhmi na si ti. Cunah cun tuihsun ah zumtu unau pawl, kei ka lo simmi, ka lo zirhmi pawl, Matthai bung 5 ihsin bung 6 ah, bung 5 ihsin a zirh a simi thu sermon saupi si ni maw? Minute 30 ah cun a ṭheh lo lo ti ka thei himi maw? Sau tuk hi. Bung 5 ihsin bung 6 ah a simi bung 7 a zirh. Zumtu pawl, curuangah ka ṭongmi a thei thluntu cu lungpi parih inn saktu vek mifim nan si ding a ti. Mifim vek nan si. Lungpi parih hna kan siar, kan zate kan siar ning pei nan i mu pang maw? Curuangah Nan nunnak ah midang in lai an rel lo maw kha? Kan zaten tuihsun ah 2018 a si. 19, Jesuh rat li lo sile kan nung lai ding. Nan innsungsang ah nangmah nunnak na thuanthu ah Jesuh ih zirhmi bung 5, bung 6, bung 7 tiangah na nunpi a si len, lungpi parih inn sak vek a si ding. Harsatnak na tong lo ding tiah amah khan um lo. Harsatnak ziangvek thleng khal le lungpi par cu tilian in a fen thei lo, thli in a fen thei lo ih a hnget ṭheh ṭheh ding a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu unau pawl. Kei ka nauhak lai ah, Bible tlawng ka kai lai ah le, pastor ka ṭuan hlan tiah midang thu ah ka rak buai tuk ṭheu. Ka lo ka ti ka khan ṭheu ka ti. Ngaidam thei lomi tla ka nei, midang hi ziang ka siar lem lo. Ka ṭong tam lo dan ka sung hi cu hngalnak, porhnak khat minung hi ziang ka siar tuk ciamco lem lo maw? Ka thiam lo khal le ziang ka siar lem lo. Keimah ka thei tawk ka duh a berber. Sen Pathian hmuh vivo mi cu nitin tein keimah hi ka si. Mi Pathian ih hmang lo si le keimah ka si. Thluasuah ka dong lo si, zohman mawhsiat ding ka nei lo, ka nu le ka pa an si lo. Zohman ka unau si, ka kawhhran pawl an si lo. That's me. Tuihsun kan zaten Pathian in a hman lo ding minung a sersiam lo. Ka sim ṭheu, ka bazar ah cell phone nan va lei, inn nan thlen hnawmpung nan hlon dah maw? Nan hlon si le iPhone 10 tla si kan rak hlon ah maw? Model hlun tuk si ka duh lo. Pathian in amah hmuihmel keng a sersiam ih a hman lo ding zohman sersiam lo. Pathian in a duhdawt ih a Fapa thisen a tlenmi zohman thluasuah pek lo ding hi a Fapa thisen a tlen dah lo. Cutluk in duhdawt Pathian a si. Midang thu ah buai hlah uh. Na kiangkap midang thu ah buai hlah uh. Na ruah tam bikmi, na ṭong tam bikmi kha midang thu si hlah seh. Nang thu na rel ṭhatnak, Pathian ṭhatnak lawng kha si seh. Nan kaisuakmi hmuahhmuah, na ruahnak sungah a khatmi kha midang in an lo siatsuah thei lo. Joseph thuanthu a tampi ka sim zo. Daniel thuanthu khalah Babylon siangpahrang inn ah na boss, na ṭuannak company ah boss a misual miṭhalo an si thei. David kha zoh ni ko, Saul siangpahrang kut hnuai ah misual tlusep pa, Pathian phatsantu kut hnuai ah um, Pathian thluasuah pek. Babylon siangpahrang zum lotu, biakinn Jerusalem temple ih zu, an khuat hai maw, zu innak ah hmangtu siangpahrang hnuai Daniel kha hna a ṭuan tikah Pathian a hmang thotho si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu unau pawl, kan Laimi pawl, leitlun ah kan kiangkap kan mawhsiat, kan nupi kan mawhsiat, kan pasal kan mawhsiat, kan unau kan mawhsiat, kan hrinnam kan mawhsiat, kan miphun siatnak kan rel. Let's stop right here. Hi tawk cawl thlang uh si. Kan kaisuakmi, kan ṭongmi maw? God, I got you. Nangmah ka lo nei zo ruangah leitlun zohman in thluasuah in long thei lo. Ka thuanthu ah zianghman nei lo kha si la, ziangkim neitu Pathian nangmah ka lo nei zo si. Huham cahnak neitu Pathian ka lo nei zo tiah nitin tein na nunnak, na ruahmi, na ṭongmi kha nangmah an ṭuanvo lo. Midang ih an ruahmi, an ṭongmi nang parah na thuanthu la in rel thei lo. Midang ih tuahmi na nunnak lo thleng lo ding. Nangmah na tuahmi, na ruahmi, na ṭongmi cekci na duhmi kha na nunnak thuanthu la reltu a si. Jesuh thu a sim tikah Matthai bung 5 cang 6 sim zo, bung 7nak thleng tikah, "Hey, I'm here. Pathian ka si, i thei aw. Ka zirhmi vek a nunpitu cu thlipi hran khal le, ruahpi sur khal le, mi ṭhalo nan nunnak an um ding, company hna nan nunnak, lamzin par accident nan um ding, thi theinak, sumpai thu ah, midang thu ah pehtlaihnak, leitlun cu cinghne rual lakah lo thlah a si. Phang lo, sihmansehla keimah ka thu zirhmi vek na nung si le, zianghman hnin thei lomi nunnak hrampi, keimah lungpi, nunnak lungpi ka si zo ih, cirhti ka si, keimah nunnak ka si, tiah a simmi a si. Zumtu unau pawl, tuihna 2018 a si. Kum 10, kum 20 leitlun kan dam lai ding. Pathian thu na nunpi si le, nupi pasal nan nei lai ding. A hmailam ih to fala tlangval pawl, tu khan Paul tu kum ih kum, tu kum 10 cun fate thawn na khawm thlang ding ka zum. Hmailam a to na dunglam hrawng ti. Duh ko lo maw ti? Duh lo zong si ra ngaithiam aw. Innsang nan din tiang khalah lungpi parah a dinmi innsang vek a si ding. Cumi cu dollar si hlah kho maw? Education si hlah kho. Dollar tam le mal a si lo. Midang an si lo. Nangmah duhhrilnak a si. Tuihsun ah beidonnak, harsatnak nan nei maw? Nei e. Kha pawl ka lo siatsuahtu si lo. Tangdor sinsin Pathian nan duhnak dingah a si. Harsatnak kha in cakter sin. Keimah nunnak thlai tuihsun ka ding hi ka harsatnak pawl lo sim sila, a zum hman nan zum lo ding, nan hmai ka din theinak hi. Ka mitthli tlaknak pawl, ka harsatnak, ka beidonnak, voi tampi Pathian hmaiah khukbil in mitthli tla ih zan dai ah, nazi 3 ah ka tho, Pathian ka buannak caan lo sim sila, a zum hman nan zum lo ding. Tuihsun ah cun, kan pastor pa cu nuam zet ih America ram ah a thleng tiah nan ruat pang ke. Nannih nan thlen hlan ah, nan thlen ah, Kawlram ah sin seh, India ram ah seh, hitawk ram ka thlen nain harsatnak tampi thleng. Cu hmuahhmuah siatsuahtu si lo. Cu hmuah ka nunnak Pathian thawn i naiter ṭhangtertu men an si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah nunnak kha si. Mi ṭhalo nan kiangkap an um ding. Phang lo. An lo siatsuah thei lo. I'm going to take care of you. Ka hriak thihmi, ka thisen in ka tlenmi, ka fale pawl zohman tham lo an timi na si. Nangmah nunnak kha zohman tham thiang lo na si. A lo thamtu pawl si le cun zumtu pawl kan nunnak kan phan sawn ding cu midang hin kan parah siatnak an tuah pang ke ti phan ding lo. In theih lo ruangah, kanmah kan palh ruangah kan parah thil sia an tuah pang le Pathian an parah thu ṭhen ding kha zaangfak za sawn an si khami kan theih ṭul. Na nunnak thu ah midum mirang zum lo tu an si khale, don't worry, phang lo. Hey, zumtu pawl, midang thu ah buai lo. Ka thu zirhmi lawng hi thlun ah la, cumi cu na nunnak si. A kam lak khatawk ram Israel pawl hnenah simi si. Nannih Jews pawl Jerusalem temple ah biakinn tumpi kha va buaipi hlah. Rome Empire politically in Rome pawl i sal an tangmi si. Kha pawl buai hlah, phang lo. Nannih temple ah, Jerusalem temple tumpi ah sinak nan nei lo men thei. Title tumpi, Reverend ti vek, Pastor ti vek nan nei lo men thei. PhD Doctor ti vek nan nei lo men thei. Inn ṭha lo ṭha nan nei lo khale, phang lo. Kan pawl hmuahnak nan nunnak a thupi bik cu keimah ka lo zirhmi thunung hi a hrampi lungpi par in sak vek nan si. I am the rock of the solid foundation ka si. Kan ram ah zumtu tampi Pathian kan biak tikah thluasuah donnak fang Pathian kan biak ṭheu. Cun midang thu ah kan buai, kan tluk, kan bahnak hi voi tampi lungpi par kan nunnak hngal lo ruangah a si. Netabik ah cun ziang ti. Jesuh in thi thu hmuahhmuah a sim ṭheh tikah, a sermon a ṭheh tikah ti, misenpi pawl cu a thu zirhmi kha an mangbang ngaingai ti. Anih cu daan thiam pawl vek si loin thunei zetin thu sim ti. So powerful. Lei le van thuneihnak hmuahhmuah neitu Pathian sinak thu simmi si. Nang le kei thusim men a si lo. Tucun ah Jonah thu kan sim. Jonah kha ziang ruangah, khai Jonah Nineveh pawl in Israel ti an rak nautatmi, an duhtawk va kah ṭheumi, an neh ṭheumi pawl in khapa prophet thusim ruangah ziangtin Nineveh khuapi minung a tingtel umnak kha an siangpahrang tiang bur ti tan simi an lung a thleng thluhnak ziang ruangah si. Lei le van thuneihnak neitu Pathian i ṭongkam si ruangah si. Na nunnak thu khalah phang lo. Nangmah na nunnak ka lo umpimi hi lei le van thuneihnak neitu Pathian ka si. Midang ziang vang an tuah tiah phang lo. Matthai bung 8, 28, 18, 20 ah lei le van thuneihnak hmuahhmuah ka kut ah pek si zo i nan hrangah hman thei in ka tuah zo si. Phang lo, na nunnak thu thawn pehpar ka lo simmi tuah men aw. Nangmah na thuanthu ah a thleng dingmi cu it's not about others. Midang an si lo. Na pastor si lo, na kar nupa, na nupi, na pasal, na rualpi, na miphun an si lo. American government si lo, Amazon company employee an si lo, nan tlawng sia pawl an si lo. Nangmah in ka lo zirhmi na nung maw, nunpi, nunpi lo ti lawng si. Nangmah ka thu zirhmi vek na nung si ahcun lei le van thuneihnak hmuahhmuah ka kut ah ret a si zo ruangah na hrangah hman thei in ka ret zo tinak si. Nu le pa pawl hnaṭuan kan feh tikah ti, hnaṭuan kan feh ṭheu i, zing nu khi kan nu khi nih rawl suan pai kei hna ti, amah khan lo sim maw ka thei lo. Nan zum ko ding ka lo simmi cu. Kei ah rawl suan a pai. Zingah khin a thaw in rawl a suang ta ṭheu i a fale pawl, "Hey, hinah rawl tampi ka suang cia, buh ka suang cia, sa tla ka ret cia uh," ka ti. Kha kha ziang si sim duh san ci le run ei au a tinak si. Cuvek nan nu le pa nan um dah maw? "Hey, fale pawl sa ka suang, buh ka suang, tampi ka ret cia, zohman run ei hlah uh," ti nan ti dah maw? Cuvek nan ti si cun nu le pa ṭha lo nan si tinak si. Bawi Jesuh a timi cu fale pawl vancung ram feh zawng te simi si ti. Lei le van thuneihnak hmuahhmuah ka kut ah pek nan zo si, run ei au. Nan hrangah hman thei ka ret zo ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu pawl. Lei le van thuneihnak hmuahhmuah neitu Pathian ka si. Keimah cu thuneihnak huham caan a thu a simi. Nan thudang ṭha nan zum le zum lo, nan zum le huham ca kanmah minung ah a si lo. Nang le kei ṭongkam thiam le thiam lo, so nang le kei fim le fim le at ah a sai lo. Nang le kei hmelsia le nar kau le bit ah a sai lo. Kan tawi le niam ah a sai lo. Amah thuneihnak, Jesuh thuneihnak nan hrangah hman thei ka si zo ti. Cun zumtu pawl, tunzan hi kawhhran a nungmi kawhhran a si, Jesuh Khrih thuneihnak huham cahnak thawn hmang thei ding kan si zo. Cumi cu Pathian pek. Amah lawngte khai nan thuneihnak kha tapi kawm in nan to i lal ṭhekṭheknak ah a si lo. A ram karhzainak ah a si. Come on, amen. Amen. Come on. Tapi kawm ah to i nupi par thuneihnak ah a si lo. Hey, lei le van thuneihnak neitu ka si, ka nupi ka thu ngai aw tinak a si lo maw? A ram karhzainak ding hrangah hman theih nan si zo. Hi kawhhran i a ram karhzainak nan nung si le America tangka building tumpi nan nei, building tam tumpi neitu Pathian kan nei si. Motor tampi nan nei, motor tampi neitu Pathian kan nei si. Zumtu unau pawl, na ruahnak ah mi siatnak ruat hlah. Pathian duhnak lawng ruat aw. Pathian a thlacam aw, na thin na tertu khal ruat rero hlah. Na thin na tertu in na ruat rero selen, an thu na rel selen, na thin na tertu in a lo siatsuahmi hna nangmah ruahnak ruangah Pathian thluasuah a lo khamtu sawn si. Na thil lo firtu num ding, na dik lo zet lo tuahtu num ding, kha pawl na hua an pa thu na ṭhen sele, cumi mi in na ṭuan thu an siatsuah thei lo. Nangmah na ruahnak ruangah nangmah na siatsuah sawn na si. Na lungput ah, na ṭongkam ah, na pehtlaimi hmuahhmuah ziang khalah sehla, nangmah nunnak khan Pathian in ṭuanvo lo lak zo, thluasuah lo pek zo mi na si. A thukammi cu tuihsun ah ziang a ti. Midang pa thu ṭhen hlah aw. Zo a piangthar, piangthar lo i thu, mi hi misual, mi ṭha lo tiah thu va ṭhen hlah aw. Na tuah dingmi lawng kha tuah men aw. Dil aw ti. Na dil tikah nangmah i porhawknak midang hnak ka ṭha cuang tinak a si hlah seh. Pathian ṭuanvo lo pekmi ṭuansuak theinak dingah Solomon siangpahrang ziang a dil. Bawipa ṭuanvo pekmi ṭuansuak theinak, na miphun pawl ka rual theinak dingah fimnak pe aw tiah a ṭulmi hmuahhmuah pek benmi a si. Nangmah ṭuanvo ṭuan aw. Midang thu ah buai hlah. Midang in na parah tuah hai seh an ti vek, nangmah tuah hmaisa aw. An in tuah le tuah lo buai hlah aw. Midang par thil ṭha na tuah tikah an lo pek bet lo khale Pathian si lo petu ding. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka parah ka siahhlawh nauta bik, homeless, thawngtla maw, thawnginn um hnen kha sehla, ka nuah ka hrangah tihai khuat khat te na tuahmi kha a lak a si dah lo si. Thil pakhat te mah lak um lo. Thil ṭha na tuahmi hmuahhmuah keimah in thluasuah ka lo pe dingin in kam ciami a si. Nangmah i ṭuanvo lawng kha buai aw. Na sungkhat lakah, na cilkuang lakah, na miphun lakah, na kawhhran sungah, na inn hnenah, na ṭuannak ah, na mawṭaw topi, na tlawngkaipi, na rualpi lakah, na mino ṭuanpi, na upa ṭuanpi lakah, nangmah na tuah ding na ṭuanvo te lawng kha felfai tein rinum tein ṭuan aw. Cun Pathian in fialmi a si. Midang cu keimah in ṭuanvo ka lak ding, buai hlah aw, a ti. Na zumnak par, na zumnak rah cu khuin a lang, na ṭongkam a lang seh. Lungpi parah inn sakmi vek na si ding, ti zumtu unau pawl. Rak zoh lai, Laimi pawl hrekkhat ka zoh tikah America ram i ramdang thlengmi pawl hi 2018 si, kum a rei rei vivo tiah an umnak kawhhran a dik maw? An thlunmi nunnak lamzin a dik maw dik lo ti kum 10, kum 20 kim lo tampi nan thei lai ding. Fiang tein tuihsun ah tawk ka sim ngammi cu, tawk kawhhran a ṭhangsomi, Pathian thu kan zirmi, Bible study kan tuahmi pawl, ṭha te a zirtu mino tete pawl maw, nan nunnak hi amah khan cun guarantee a si. Lungpi parah nunnak vek nan nei timi cu, I guarantee you, amah khan ka lo pek, ka lo kam. Lei le van thuneihnak hmangin ka lo kam. Tahṭhimnak, kei in 2020 ah motor pakhat ka lo lei ding lo ti sin a hnihsuak nan men ding. Motor thar zate FSI member hmuahhmuah motor thar ka lo lei thluh ding, BMW nan duh. Wow. Lo ti sila, Volvo nan duh, ziang nan duh. Nan zum lo men ding, ziang ka bank khong nan thei cu maw, bank khong tangka tam lo ti nan thei cu. Cun President Donald Trump in, "Hey, FSI member pawl, 2020 ah motor pakhat ka lo zem thluh ding," siseh, nan lungawi zet lo ding maw tiah. Member kan khat ciamco ke buai thlak lam ding. 2020 ah motor pakhat president in zem ding siseh, ka member kan tlem lo ding, inn tlun thawn hawi thawn, biakinn thar hmanh kan tlem nawn lo ding. Cun lei le van sersiamtu Pathian in nan nunnak cu lungpi par i inn sakmi vek si ding, ka ṭongkam nan thlun sile ti. Tangka ah hngat lo, fimnak ah hngat lo, nu le pa sualnak ah, nomnak ah si lo, ka thu nan thlun sile, zohman a lak seh ti lo, thluasuah, malsawm leitlun ah hlawhtlinnak seh, nan nunnak ah powerful thil cianak thawi a khanmi si. Midang thu ah buai hlah, cui na nunnak na thlun timi cu ziangtin na langter in na ṭongkam in lang seh tinak si. Midang thu na ruat tikah an thu ṭhen si lo, duhdawtnak langter aw. Keimah thuneihnak hmuahhmuah thawn keimah ka simmi si nan hnenah, tiah Bawi Jesuh in simmi si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah cu lungpi parah nunnak hram a hngetmi, zianghman thlipi a hnin thei lomi le ruah i siat thei lomi nunnak hrampi neitu si dingin Pathian tuihsun ah Cathiang lam kan simmi thluasuahnak thar in peksak hram seh.